ס'האלט מיר דף ס"ט עמוד ב' אינגאנצן אונטן די לעצטע שורה, בעי רבה. לאמיר לערנען נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן דחודש לכ' sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי יאסל בוטניק, for the following. לזכות רבי ישעי'לע רחל לאה בת בראנע, לעילוי נשמת פערל חיה בת רבי אפרים פישל עליו השלום, לזכות הגפן פאר יצחק יוסף בן רבקה. so אונז האבן געלערנט איינע פון די אויב ס'איז געווען א שיבולת וואס האט געהאט זרע חיטין, ס'האט געהאט א שטעקל, האסט געהאט seeds דארטן פון ווייצלעך, וואס איז געווארן מותר דורך די עומר, in other words it was standing, ס'איז געווען דא ביי ווען מ'האט געברענגט די עומר, און מ'האט עס צוריק געלייגט נאכאמאל אריין אין דער ערד, און יעצט איז עס געוואקסן, you replanted it, און יעצט איז עס געוואקסן פי כמה פון וויפיל ס'איז געווען פריער, איז די ספק טאמער כ'גיי נאך די עיקר, די first batch, אויב אזוי איז עס שוין גע'עומר'ט, איז עס שוין ראוי צו עסן, איז אלעס מותר, אדער כ'גיי נאך די גידולים וואס איז יעצט צוגעוואקסן און ממילא גייט אלעס זיין אסור. reinvest, transplants אדער reinvest, כ'טראכט דו רעדסט וועגן אינשורענס, מ'לייגט אריין אביסל, ס'קומט ארויס אסאך, דו רעדסט וועגן transplants, געוואלדיג. די לעבער איז ממש אזוי, ווייל מ'לייגט אריין די לעבער און it expands און ס'וואקסט ווייטער, יא זייער גוט. דו טראכסט וואס איך וויל טראכטן. סבאי רבא, די ב"ח זאגט מ'דארף זאגן רבא, די גמרא שטייט רבה, סבאי רבה רבא, לענין מעשר מאי, וואס גייט דא זיין לגבי די plant וואס מ'האט replanted, לגבי מעשר, גיי איך נאך די עקסטרע דארף מען עס נאכאמאל מעשר'ן, אדער גיי איך נאך די עיקר דארף מען עס נישט מעשר'ן? זאגט די גמרא היכי דמי, וויאזוי רעדט מען דא? כגון, לכאורה גייט מען זאגן עיין עמוד א', דאמדינהו מ'האט אפגעשאצט בערך וויפיל ס'איז דא אין די batch, אין די pile, ואסרינהו און again מ'האט עס אפגעשאצט, מ'האט געגעבן מעשר approximately 10%, ושתלינהו, מ'האט עס נאכאמאל אריינגעפלענטעט אריין אין די ערד, והוסיפו להו בגודלן, והוסיפו להו און יעצט איז עס צוגעוואקסן. so היות די ער האט גע'מעשר'ט די עיקר, אויב אזוי איז שוין מותר לאכילה פאר יעדע איינער, right? די גאנצע זאך איז מותר. ער האט נאכאמאל איינגעפלאנצן און יעצט איז עס געווארן גרעסער, די שאלה איז אויב מ'דארף עס נאכאמאל מעשר'ן אדער נישט. איז ער מסביר אזוי, אם תמצא לומר אויב דאס וועלן זאגן, ווייל די שאלה פון רבי שמעון בן פזי ווען די מ'האט געזאגט אז ווען ס'קומט צו עפעס גייט מען גיין לחומרא, so ביי די פאל לא אזלינן בתר עיקר גיי איך נישט גיין נאך די עיקר און איך גיי זאגן בתוספת whatever ס'איז צוגעקומען בעי עשירה דארף מען נאכאמאל מעשר'ן, even though די עיקר איז שוין געווען פטור, אבער since ס'איז צוגעקומען אזויפיל דארף מען עס איבערמעשר'ן, אבער די שאלה גייט זיין, that's simple, so די עקסטרע דארף מען מעשר'ן, עיקר מאי, וואס איז מיט די original חלק, דארף מען דאס נאכאמאל מעשר'ן אדער נישט? היות איך זעה דא אז די תוספות גייט נישט נאך די original חלק, מ'איז מחיוב אין מעשר, אויב אזוי קען זיין די עיקר אליינס גייט זיין considered אזוי ווי part פון די נייע חלק, דאס דארף מען מעשר'ן נאכאמאל. אדער קען זיין ניין, we're gonna split hairs, מ'גייט זאגן די חלק האט מען שוין גע'מעשר'ט דאס איז off the hook, אדער נאר די תוספות, די עקסטרע גייט מען דארפן מעשר'ן. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט, מאי שנא מכל חיטה ושעורה דעלמא, let's think for a second, יעדע seed פון א חיטה אדער א שעורה נעמט מען א seed און מען לייגט עס אריין אין די ערד, מען געווענליך נעמט מען עס נאכדעם וואס מען האט עס גע'מעשר'ט, די נייע סחורה דארף מען מעשר'ן, ס'איז לכאורה וואס איז די שאלה, ס'איז פשוט אז דא אויך אלע שיבולים די תוספות און די עיקר איז מחיוב אין מעשר, ווייל דעמאלס זאגט מען נישט okay די seed וואס איז דא געווען פון פריער גייט מען נישט דארפן מעשר'ן. אמר ליה האט רבא געענטפערט, דבר שזרעו כלה, א זאך וואס, ס'דא פארשידענע זאכן, פארשידענע plants, לאמיר טראכטן פון א עפל, לייגסט אריין א עפל אין דער ערד, קודם גייט עס ווערן פארשימלט און נאכדעם גייט קומען פרישע סחורה, דאס הייסט דבר שזרעו כלה, זיין seed ווערט ערשט צעגאנגען אינגאנצן, און נאכדעם הייבט עס אן צו וואקסן, דעמאלס איז לא מיבעיא לי, האב איך נישט קיין שאלה, היות די original seed איז געווארן אינגאנצן פארשימלט, ס'קומט נאר פרישע סחורה איז אלעס פרישע סחורה, מילא איז מען אלעס מחיוב צו מעשר'ן מיט א פרישקייט אפילו די original. אלא כי קא מיבעיא לי, ווען דען איז מיין שאלה, דבר שאין זרעו כלה, ס'איז פארשידענע plants וואס ווערן נישט אינגאנצן צעגאנגען פאר ס'הייבט אן צו וואקסן, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה, היות די עיקר וואס מ'האט שוין גע'מעשר'ט איז still here ביי אונז נאך דא, קען זיין מ'דארף עס נישט מעשר'ן נאכאמאל, אדער קען זיין מ'דארף עס יא מעשר'ן. זאגט די גמרא תפשוט ליה מהא, לכאורה קען איך פושט זיין די ספק פון דא, אמר רבי יצחק אמר רבי יוחנן, ליטרא בצל שתיקנו, א certain amount, לאמיר זאגן א סקיד פון ציבל וואס מען האט שוין אפגעמעשר'ט אפגעטרימעט, איז ראוי מען האט עס איינגעפלאנצט נאכאמאל, מתעשר לפי כולו גייט מען דארפן געבן מעשר סיי פאר די אלטע חלק סיי פאר די נייע חלק. so די גמרא כאפט אן א ציבל אלס א משל, די guideline וואס די חילוק גייט זיין איז, ס'איז א root vegetable, א root vegetable מיינט אזוי ווי carrots, potatoes, וואס די אלע זאכן איז אין זרעם כלה, if you want try an experiment, לאז א potato אויף די counter, עסט זען ווי ס'וועט אנהייבן וואקסן ווארצלעך, so ס'sprout ארויס א גאנצע צייט, so היות מ'לייגט אריין די קארטאפל אויף אזא אופן, דא איז די שאלה, היות די עיקר איז נאך אלץ דא, וואס איז דעמאלס די הלכה? so. ווען ס'איז פריש, ווען ס'ווערט אינגאנצן פארשימלט איז זיכער אז מ'דארף געבן אויף אלעס די מעשר. די שאלה איז ביי זאכן וואס אין זרעו כלה, ס'בלייבט און ממילא האט ער די שאלה אויב מ'דארף טון פאר די גאנצע אדער נישט. און זעהן מיר דא אז אפילו א זאך וואס איז אין זרעו כלה, די ציבל וואס ס'גייט פון דא און ווייטער, ס'וואקסט פון דא און ווייטער, די עיקר גייט נאך די תוספות וואס איז געווען פריער, גייט מען consider ן מיט די נייע זאכן, ממילא איז אפילו אויף די אלטע חלק איז מען אויך מחיוב אין מעשר. די זעלבע זאך לגבי די שאלת ביי די שיבולים, כ'גיי נאך די תוספות לגבי די צוגעקומענע חלק און אלעס גייט ווערן מחיוב. כ'מיין אז מ'קלערט אריין based אויף די, וואס מיינט שתל? שתל מיינט מ'נעמט א existing זאך און מ' replant עס, אנדערש ווי א seed וואס מ'לייגט אריין אין דער ערד, דער שתל איז replanted פון די beginning, נעמסט א existing זאך לייגסט עס צוריק אריין אין די ערד. די ערשטע קאפיטל אין תהלים זאגט דער פסוק, מען רעדט פון דער צדיק דער ערליכע איד, אשרי האיש אשר הלך בעצת אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ובמושב לצים לא ישב כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה, זאגט דער אייבערשטער די ברכה, וואס גייט זיין די ברכה? והיה כעץ, וועט זיין אזוי ווי א האלץ שתול וואס איז replanted על פלגי מים אויף די אלטע דרכים, אויף די וועגן ווי מען האט צוגעזען ביי די רבי'ס פלגי מים אויף די תורה, ס'וועט גיין מיט א שמוץ אריבער, נישט פרישע נייע מהלכים, נייע technologies אין עבודת השם, נאר גיין אויף די דרך ישראל סבא, דאס איז די ברכה פאר די ערליכע איד. זאגט די גמרא, actually דאס איז נישט קיין ראיה, ווייל התם דארטן לגבי די ציבל, וואס די אנהייב איז אין זרעו כלה, היינו זריעתו, דאס איז his regular way וויאזוי מען פלאנצט עס איין, און ממילא פארשטיי איך אז ווען מען פלאנצט עס איין נאכאמאל, ס'וואקסט צו, הייסט די גאנצע זאך, including די זאך וואס איז שוין געווען פון פריער, א נייע plant און מען דארף עס נאכאמאל מעשר'ן. אבער הכא דא ביי די שיבולים, וואס געווענליך פלאנצט מען עס נישט איין אזוי, לאו היינו זריעתו, די וועג וויאזוי מען פלאנצט איין חיטים און שעורים געווענליך איז מען לייגט אריין א seed, ס'ווערט קאליע און ס'הייבט זיך אן מיט א פרישקייט. אויב אזוי ווען דער מענטש טוט נישט אזוי נאר ער לייגט אריין די גאנצע שטעקל אריין צוריק אין דער ערד, דא איז די שאלה, קען זיין אז די עיקר העט נישט הייסן א חלק פון די נייע plant, נאר די תוספות העט מען דארפן מעשר'ן נאכאמאל, די אלטע העט מען נישט דארפן מעשר'ן. אמר ליה רבי חנינא בר מניומי לאביי, I'll show you a similar question. עציץ שאינו נקוב מאי. so לאמיר קלאר מאכן די יסודות. ס'דא א plant, א flower pot, אז מ'קוקט אויף אונזערע flower pots, על פי רוב האבן זיי א לעכל פון אונטן. וואס טוט אויף דער לעכל? It's the original WiFi. די ערשטע וועג וויאזוי מ'האט געהאט WiFi, ס'איז יונק פון דער ערד, היות ס'האט א לאך, direct contact from the bottom, קען עס connect ן צו די קרקע, ס'איז יונק לגבי די קרקע. טאמער ס'איז אינגאנצן פארמאכט, I guess ס'גייט פון space, ס'איז נישט אזא סארט שטארקע connection, ס'האט נישט די WiFi service, ווען מ'וואלט געטשעקט די bars פון WiFi, it would show nothing, no show, no signs showing, no bars whatsoever. So אמר ליה רב חנינא בר מניומי לאביי, עציץ שאינו נקוב, א plant וואס האט נישט קיין לעכער, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה אויב האסט אפגעשיידט אויף די סארט גידולים וואס זענען געוואקסן דארטן, פון גידולים פון איינס וואס איז, צוויי plants וואס זענען נישט געלעכערט, היות ס'איז נישט געלעכערט איז נישט מחיוב אין מעשר מן התורה, ווייל לכאורה די שאלה מיינט ער צו פרעגן, ער האט אפגעשיידט אויף די זאך וואס האט געוואקסן אין די plant שאינו נקוב, אויף א צווייטע plant וואס איז אויך נישט נקוב, וואס איז אויך נישט געלעכערט. זאגט די גמרא אי לא נקוב הוא, אי לא נקוב הא לא נקוב, אויב אזוי ביידע זענען די same category, איז נישט קיין שום שאלה אוודאי קען מען מפריש זיין פון איינס אויפן צווייטן. זאגט די גמרא דילמא חזר ונקביה קאמר, עס קען זיין דו מיינסט צו פרעגן, די ספק וועט זיין ביי א פאל עס האט אנגעהויבן אן קיין לאך, און שפעטער האט ער צוגעלייגט די לאך נאכדעם וואס עס האט שוין אנגעהויבן צו וואקסן, און ס'איז געוואקסן ווייטער, אויב אזוי די עיקר, די original חלק, איז געווען פטור מן התורה פון מעשרות, די נייע חלק היות ס'איז שוין מיט א לאך, ס'איז אזוי ווי ס'איז connected צו די ground, גייט זיין מחיוב מן התורה אין מעשרות. יעצט אויב דו גייסט זאגן אז לחומרא גייט נישט די תוספות נאך די עיקר צו פטר'ן, אויב אזוי it's gonna be separated. נאר ביי די פאל אויב דו וועסט פרעגן, טא מ'קען מפריש זיין די מעשרות פון די זאך וואס וואקסט אין די plant פון אים אליינס. אויב דו גייסט לחומרא איז אפילו די עיקר גייט גיין נאך די תוספות און אלעס גייט ווערן מחיוב מן התורה, גייסטו קענען אפשיידן אויף אנדערע זאכן וואס זענען מחיוב מן התורה. פארוואס מדאורייתא דאס מחיוב? אויב אזוי איז די זעלבע סארט זאך. But if it's different levels, גייסט זאגן די עיקר קען איך נישט מפריש זיין אויף א זאך וואס איז מחיוב מן התורה ווייל די עיקר איז considered א זאך וואס איז נאר מחיוב מדרבנן, דעמאלטס קען מען נישט מפריש זיין אפילו פאר די rest וואס איז צוגעקומען אין די flower pot אליינס. ווייל דאס איז קלאר אז דאס קען נישט זיין דיין כוונה, עס קען נישט זיין, דאס קען נישט זיין דיין שאלה, קומט אויס די ספק איז אזוי ווי רבא האט געפרעגט אויבן טאמער די עיקר גייט נאך די תוספות אדער נישט. זאגט אביי אבער really, דברי ר' חנינא איז נישט קיין שאלה בכלל וועגן די ספק, ווייל הכא דא ווען ער האט געמאכט די לאך אין די עציץ אין די plant, אין די flower pot, חדא זריעה היא, ס'איז considered אזוי ווי איין לאנגע planting session, ביז ס'כאפט די שורשי התבואה, אנהייב איז עס נישט געווארן connected צו די קרקע, ווען די מאכסט די לאך, אי חבורי הוא דקא מחברי ועלי, יעצט ווערט עס connected. קומט אויס נאר יעצט ווערט עס אזוי ווי מ'האט עס גע plant עד, איז פשוט איך גיי נוצן די עיקר און די תוספות אזוי ווי איין זאך, און די גאנצע זאך וועט זיין חייב מן התורה עס צו קענען מעשר'ן פון די נייע חלק אויף די אלטע חלק. אבער התם ביי די פאל פון רבא, שתי זריעות נינהו זענען צוויי אנדערע planting ען, ער האט קודם איינגעזייט אין די ערד און ער האט עס אויסגעריסן, ער האט עס גע plant עט נאכאמאל, דארט האט רבא די שאלה אויב די עיקר וואס איז געוואקסן אין phase one איז considered איין זאך צוזאמען וואס איז געוואקסן אין phase two, ווייל היות עס איז געווען צוויי separate sessions הייסט עס נישט איין זאך נאר די עיקר איז separate און די תוספות וועט זיין אנדערש. קומט אויס דאס איז קלאר. אויב די מדיבה איז א זאך וואס זרעו כלו, די seeds ווערן קאליע, איז זיכער אז ס'איז א נייע plantation, אלץ איז ניי, אלץ איז פריש, אלעס איז מחיוב אין מעשר מן התורה. אפילו א זאך וואס איז אין זרעו כלו, אבער דאס איז די regular וועג וויאזוי מען טוט עס, לאמיר זאגן די ציבל מיט די carrots מיט די potatoes, זאג איך אויכעט אז אלעס איז חדש און מען דארף אלעס נאכאמאל מעשר'ן, אפילו ס'איז די אלטע potato, but since it was replanted און דאס איז די וועג וויאזוי מען טוט עס, איז זיכער מחיוב. ביי חיטים, שעורים, טאמער ס'איז געווען איין לאנגע זריעה, איין לאנגע איינפלאנצעניש, למשל ביי עציץ שאינו נקוב און נאכדעם האסטו עס דורכגעלעקערט איז אויך מסתבר אז אלעס ווערט איין גרויסע חיוב, קען מען מעשר'ן מזה על זה. דאס בלייבט אין א ספק איז די שאלה פון רבא, ביי שיבולת וואס מ'האט אויסגעריסן, מ'האט עס געמעשר'ט און מ'האט עס נאכאמאל אריינגעלייגט גאנצערהייט אין די ערד. דא האט רבא א שאלה אויב די גאנצע זאך איז מחיוב אדער נישט, including די שאלה איז די עיקר וואס מ'האט replanted, טאמער דאס איז מחיוב אדער נישט. so יעצט ביינאכט איז די יארצייט פון הייליגע אפטער רב די אוהב ישראל זכותו יגן עלינו. בענין חזה ושתלו מ'האט עס נאכאמאל replanted, ס'איז געווען א איד בימיו וואס בזמנו פון די אפטער רב, וואס איז געווארן נאנט מיט די גוים מיט די פריצים און צוביסלעך צוביסלעך איז ער געווארן איינער פון זייערע חברה ביז ער איז געווארן אויף אזוי ווייט געפאלן ער איז געווארן א מסור ער האט גע'מסר'ט אויף די די אידישע ברידער און מ'האט געליטן פון דעם גרויסע צרות צרורות. ויהי היום איז געווען א אסיפה פון עטליכע פריצים פון די גאנצע געגנט אלע זענען געווען שונאי ישראל און בשעת'ן שאשקענען האט איינער געזאגט א פאטענט אפשר זאל מען פארטרייבן אלע אידישע ארענדעס, פארוואס זאל מען געבן ביזנעס פאר די אידן, לאמיר עס פארטרייבן, לאמיר אריינשטעלן גוים דארטן, they all agree that's a good idea, מ'האט אפגעשריבן א צעטל און יעדער איינער גייט שרייבן אויפן קול קורא זיין נאמען, יעדער איינער גייט חתמ'נען, ס'איז ארום געגאנגען. דער איד דער מסור איז דארט געשטאנען און ס'האט אים מורא'דיג געבאדערט, האט אים אנגעכאפט א התעוררות, ער האט זיך אויפגעשטעלט און האט געפרעגט די פריצים, די דזשאב, די designation, די position וואס מען רעדט דא וועגן די אידישע ארענדעס, איז דאך נישט קיין נייע זאך, ס'איז נישט געווען פרי, right? עטס האט געהאט אנדערע ארבעטארס פאר דעם, פאר מ'האט עס געגעבן פאר איד. what was the reason האסט אוועקגענומען פון דעם גוי געגעבן פארן איד? האט איינער געזאגט ער איז געווען א שיכור, דער צווייטער געזאגט ער איז געווען א גנב, ס'האט זיך נישט געלוינט צו האלטן ביי די מענטשן. so עטס זאגסט דאך אליינס it's a business decision צו נעמען די איד, פארוואס זאל מען פאטשקענען? ס'ארבעט דאך, why fix it if it ain't broken? לאז עס אזוי ווי ס'איז. האבן זיי מח א, ער זאגט גוטע זאכן, it makes sense וואס ער זאגט, זיי האבן צוריסן די צעטל. שוין, ערלעדיגט, ער האט געראטעוועט אסאך אידן, און ער האט געזאגט אויף זיך אליינס, איך בין אויך נישט קיין אוהב ישראל, but איך ווייס אז פאר ביזנעס טוט מען זאכן אפילו אויב ס'איז נישט באקוועם, so it's the right decision, האבן אלע מסכים געווען, מ'האט צוריסן די גזירה און ס'איז בטל געווארן. ער איז אהיים געגאנגען, ס'איז געווען די ערשטע מאל אין אפאר יאר וואס ער האט געטון א מצוה, איז מצוה גרויס, מצוה, נישט סתם א מצוה, נאר ער האט געראטעוועט פרנסה, מסתמא געראטעוועט לעבנס מיט דעם אויך, און די יצר טוב איז אנגעקומען און געפרעגט האלא, ווי האלטסטו אויף די וועלט? ווי, וואס איז מיט דיר? ווי שטייסטו? און די התעוררות איז געווארן שטערקער און שטערקער, ער האט אנגעהויבן וויינען, וואס וועט זיין מיט מיין נשמה, וואס וועט זיין, וואס וועט זיין מיט מיר? האט ער מחליט געווען ער גייט פארן צום אפטער רב וואס האט נישט געוואוינט אזוי ווייט, און ער וועט בעטן פון אים א דרך תשובה. now דער מענטש קומט אריין, און די גאנצע עולם האט אזוי געקוקט מיט suspicious אויגן, ווייסט, מ'האט אנגעהויבן ציטערן, וואס וויל ער יעצט? ער איז אריינגעקומען צום אפטער רב, האט דער אפטער רב אנגעהויבן שרייען, רשע, וואס זוכסטו דא, דו ווילסט מיך מסתמא אריינכאפן אין א נעץ, you wanna put me, set me up with a trap, וואס ווילסטו? האט ער געזאגט, ניין, ניין, איך מיין עס ערנסט, איך וויל תשובה טון, איך וויל תשובה טון. so אין די, אין די שטוב דארט, אזוי ווערט געברענגט, איז געשטאנען דארטן א האלצערנע שטעקן, האט דער אפטער רב געזאגט, ס'וועט וואקסן גראז אויף די שטעקן, וועל איך דיר געבן א דרך תשובה, וועל איך וויסן דו מיינסט עס ערנסט. שטייט דארטן, אזוי ווי ער האט דאס געזאגט, האט אנגעהויבן ארויסקומען גראזעלעך אויפן שטעקן. דער אפטער רב איז אזוי was shocked, ער האט געזאגט, איך זע אז דו מיינסט עס טאקע באמת, מ'האט געטון אזא נס מן השמים, האט ער אפגעשריבן א דרך תשובה, ער האט געזאגט ער זאל אוועקפארן, ער איז געווארן א בעל תשובה גמור. האט דער אפטער רב גענומען אפאר פון די גראזן, אוועקגעלייגט אין זיין לעדל אויפן טיש צו זען, ס'איז נישטא קיין זאך וואס איז עומד בפני התשובה, there is nothing, ווען א איד מיינט עס ערנסט קען גארנישט צוריקהאלטן. כ'מיין איך האב אמאל געהערט פון באבובער רב זאל זיין געזונט, ס'דא א, די משנה זאגט אז הוא אומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב אין מספיקין בידו לעשות תשובה. so מיט דעם, טאמער ס'איז די אפטער רב, it makes sense according צו די שמועס, האט ער געזאגט אז הוא אומר אז איינער זאגט אחטא, איך וועל זינדיגען, ואשוב אחטא, איך וועל נאכאמאל זינדיגען, ואשוב אוי, און איך וועל נישט תשובה טוהן, אפילו אזא מענטש, מספיקין בידו לעשות תשובה האט אויך א chance, ס'איז nobody וואס האט נישט קיין chance, יעדער איינער נישט קיין חילוק אין וועלכער מצב ער האלט, קען אויפטוהן. וואס? אפילו אזא מענטש, מספיקין בידו לעשות תשובה. okay. סתם מיט די קבלה אליינס, משה לייגט צו א חלק, ס'איז very possible, איך האב געהערט די דבר תורה בערך 26 יאר צוריק. Okay, איך האב נישט געוואוסט הערסט עס באבוב stories, okay, it's fine, I'm happy to hear. געוואלדיג. בואי רבי אביה. די מעשה מיט די מיט די פינטעלע איד איז געווען מיט סטאלין איז געווען די זעלבע זאך, ער האט געוואלט מאכן א אידישע לאנד, ער וואלט זיי אלע אויסהארגענען דארטן, און געדארפט באקומען א signature פון די דריי top. Offices, פריצים, whatever. נישט פריצים, פון די government. Ministers. Ministers whatever, איינער איז געווען א איד, און ער האט געדארפט סיינען, יענער נישט געוואלט סיינען, איז ער געווען א book, ס'איז א לאנגע מעשה, bottom line נישט געוואלט סיינען, סטאלין האט זיך אזוי אויפגערעגט, און ס'איז דא א question, קיינער ווייסט נישט ער האט געכאפט א stroke אדער א heart attack פון זיך רעגן, אדער יענער האט געהארגעט סטאלין. Okay. די פינטעלע איד איז איינער ווער וואס. יש קונה אלומה בשעה אחת. יא, בואי רבי אביה, רבי אביה געפרעגט נאך א שאלה. שיבולת שמירחה בכרי. געווענליך, ווי ווען מאכט מען די שייעס? So מריח, די מאכן די שייעס straightening out די pile, דאס איז די גמר מלאכת התבואה. With that it's finished. מ'נעמט אראפ די, מ'דרעשט עס, מ'נעמט אראפ די, מ'ווינט shovel ט עס, מ'נעמט אוועק די garbage, מ'מאכט א גרויסע pile, ס'הייסט א כרי, מ'גלייכט עס אויס, מ'נעמט א rake, לאמיר זאגן א רעסעס הייסט עס, א כלי, נאך די גמר מלאכה, נאך דעם אויסגלייכן די pile, דעמאלס ווערט עס מחיוב אין תרומות און מעשרות, איסור טבל איז חל דעמאלס אז אפילו אכילת עראי איז אויך אסור, from that point on איז everything אסור. שטייט לגבי חיוב תרומות און מעשר שטייט ראשית דגנך, מ'איז נאר מחיוב ווען ס'איז שוין דגן, דגן מיינט א לשון אסיפה, אויף דעם הייסט עס דגן ווען מ'האלט שוין נאכדעם נאכן איינזאמלען. אבער בדרך כלל הייסט עס נישט די גמר מלאכה נאר ווען מ'האט שוין געטון די כרי ווען מ'האט געמאכט שיין די pile נאכן דרעשן. דא רעדט מען ער האט גענומען די שיבולת וואס מ'האט נישט געדראשן און ס'האט זיך אויסגעמישט צוזאמען מיט תבואה וואס איז יא געווארן געדראשן און מ'האט צוזאמען אויסגעגליכן דארטן די pile. So שיבולת שמירחה בכרי, מ'האט אריין געשייעט דארט אריין די pile גאנצע שיבולת, ושתלה, מ'האט עס נאכאמאל replanted, וקרא עליה שם, מ'האט גערופן אויף דעם א שם תרומה, במחובר ווען ס'איז געווען connected מאי וואס איז דאמאלס די הלכה? ווערט עס תרומה אדער נישט? צי זאג איך כיוון דמירחה טבל לה, היות ער האט געמאכט די שייע, אויב אזוי איז עס געווארן טבל און ס'איז מחיוב בהפרשת תרומות ומעשרות, כי קרא עליה שם, ווען ער האט געזאגט אז דאס איז תרומה, קדשה לה איז געווארן א חלק פון די תרומה, ס'איז געווארן הייליג, או דילמא אדער קען זיין, כיוון דשתלה היות ער האט replanted, פקע ליה טיבלא מינה איז expired די נאמען פון טבל, און ממילא ווען ער האט גערופן תרומה האט עס בכלל נישט חל געווען, ס'האט נישט געהאט אויף וואס חל צו זיין. אמרו ליה רבנן לאביי, האבן די רבנן געזאגט צו אביי, אם כן, אז די שיבולת ווערט תרומה, מצינו תרומה במחובר לקרקע, זעהן מיר דא א פאל אז תרומה קען זיין אפילו ס'איז connected צו די ground, what's the problem? תנן מ'לערנט אין א ברייתא לא מצינו, there's no such א מעגליכקייט אז תרומה במחובר לקרקע, אז תרומה זאל זיין במחובר לקרקע, און אויב דו זאגסט אז ווען מ'האט עס גע planted connected די height איז עס יא הייסט קען חל זיין תרומה, האסטו יא תרומה וואס איז connected. אמר ליה האט אביי געזאגט ווען איך זאג אז ס'איז נישט שייך כי תניא ההיא אז ס'איז נישט מעגליך ס'זאל זיין תרומה connected לענין החיוב אז מ'זאל זיין חייב במזיד מיתה בידי שמים וחומש וואס מ'דארף צולייגן טאמער מ'האט עס געגעסן בשוגג אויף דעם זאגט די ברייתא there's no תרומה במחובר אז מ'זאל זיין חייב מיתה במזיד וחומש בשוגג. אי תלש ואכל אויב ער האט אפגעריסן די תבואה און ער האט עס געגעסן, תלוש הוא איז עס אפגעריסן און ס'איז נישט קיין מחובר, ואי גחין ואכל אויב ער בייגט זיך אראפ און עסט עס פון די ערד, even though ער מאכט עס פאר אכילה, למעשה עסט ער עס, זאגט מען בטלה דעתו אצל כל אדם, מענטשן עסן נישט אזוי הייסט עס נישט קיין אכילה, איז ער נישט חייב קיין מיתה אדער א חומש, אבער די שם תרומה גייט יא חל זיין אויף דעם. So גראדע איז דא א שמועס אין שלחן ערוך אין סימן של"ו סעיף י' אין אורח חיים, ס'איז געבויט אויף א גמרא סוכה דף לז עמוד ב', איינער וואס שפאצירט אין שבת און ער זעט דארטן א beautiful plant, ס'שמעקט beautiful, א הדס צו א rose whatever it should be, איז די הלכה מען מעג עס שמעקן, not a problem. טאמער איז דא א פירא וואס שמעקט גוט, לאמיר זאגן א אתרוג צו א orange, טאר מען עס נישט שמעקן ווייל איך האב מורא מ'גייט עס אראפרייסן און ער גייט עס וועלן עסן. וואס איז די חילוק? ביי א גראז איז די דרך וואס טוט מען מיט די גראז? מען שמעקט עס. So שמעק דיך אויס וויפיל דו ווילסט, nothing's gonna happen, there's no reason זאלסט עס דארפן אנכאפן. מה שאין כן די פירא, האב איך מורא דו גייסט עס אראפרייסן און גייסט עס עסן ממילא טאר מען עס נישט שמעקן. האב איך מורא דו גייסט אראפרייסן און יא, און גייסט זיין חייב. פרעגט דארט רש"י אין סוכה, לכאורה ביידע זענען אסור בנגיעה, סיי די touch ן, סיי די פירא, סיי די גראז טאר מען נישט touch ן. אויב דו גייסט, ס'גייט אים אנכאפן א תאווה צו עסן, לויט קען ער דאך זיך אראפבייגן און ער וועט עס עסן בשעת ס'איז נאך connected. זאגט רש"י אינטערסאנטע ווערטער, דער מגן אברהם ברענגט עס צו, אין לך תלישה גדולה מזו, אז א מענטש בייגט זיך אראפ און ער גייט אריינבייסן אין דעם, איז דאס תלישה, ממילא דארף מען חושש זיין. וואס? So רבי עקיבא אייגער דארט אין שלחן ערוך, עס ברענגט צו צו אונזערע גמרא, מען זעט דא אז איינער בייגט זיך אראפ און ער עסט עס, אין זה דרך אכילה, בטלה דעתו אצל כל אדם, so why should that even be a issue בכלל, ער בלייבט מיט א צריך עיון. Okay, so די גמרא איז מדחה די די גמרא פרעגט אויף די קשיא פון אביי, די דחיה פון אביי אז די ברייתא רעדט וועגן די אכילה מיט א דבר המחובר הייסט נישט קיין אכילה לגבי דיני תורה. פרעגט די גמרא ומאי שנא וואס איז עס אנדערש מדכתיב אפנקסא דאילפא, אויף די diary פון אילפא איז געשטאנען אז, אינטערעסאנטע שאלה, ביעי נבלת העוף הטהור, א כשר'ע פייגל, לאמיר זאגן א chicken וואס האט געהאט אייער וואס איז נאך connected inside דארט ווי עס איז באשאפן געווארן, און it started laying the egg, און בשעת מעשה, בשעת ער טוט עבודת הפרך, האט ער געסיידעט אז ער שיסט עס, ער האט געמאכט א נבילה דערפון. so מקצתן בחוץ, א האלבע אייער נאך אינעווייניג, און מקצתן בפנים, א חלק איז, פארקערט, א האלב איז אינדרויסן, א האלב איז נאך אלץ אינעווייניג, איז די הלכה אזוי, מבפנים מטמאין בגדים הבית הבליעה. יעצט ווייסט מען אז די עוף טהור, וויאזוי איז עס מטמא? ווען מען שלינגט עס אראפ, ווען ס'גייט אראפ און ס'מטמא אפילו די בגדים, אזוי ווי א רעגולער עוף טהור, ס'איז א חלק פון די פלייש היות ס'איז נאך אלץ אין די געדערים פון די chicken, איז עס considered א חלק פון די פייגל. די חלק וואס איז מבחוץ אינדרויסן, אין מטמאין בגדים הבית הבליעה, ווייל היות מ'האט עס שוין ארויסגעלייגט איז עס נישט קיין considered א חלק פון די פלייש. נאר ווען מ'עסט די אייער within די פייגל, איז אויב מ'האט עס אריינגעלייגט אין זיין, ס'איז אין די בויך פון די פייגל, און ער עסט פון די בויך פון די פייגל, עסט ער די אייער. נאר נארמאלע מענטשן עסן נישט אזוי. און מ'זאגט נישט בטלה דעתו אצל כל אדם, נאר למעשה ער האט עס מכשיר געווען פאר אכילה, איז עס considered אכילה. אויב אזוי ווען איינער עסט תבואה וואס מחובר לקרקע, even though רוב מענטשן עסן נישט אזוי, ער עסט אזוי, לכאורה זאל עס הייסן א מעשה אכילה, נישט אזוי ווי אביי האט געזאגט. ענטפערט די גמרא, תלוש, א זאך וואס איז אפגעריסן פון די קרקע, לאמיר זאגן די chicken מיט די פי מיט די איי, אבי דאינשי דאכלי הכי, ס'נאך אלץ דא מענטשן, איך ווייס נישט וועלכע מענטשן, but ס'דא מענטשן וואס עסן אזוי, it's somewhat considered א דרך אכילה. but במחובר, א זאך וואס איז ממש connected צו די ground, תבואה וואס מ'האט ארויסגעריסן, מ'האט עס replanted, ס'האט געכאפט נאכאמאל א ווארצל, לא עבידא אינשי דאכלי גייט עס קיינער נישט עסן, אויב אזוי הייסט עס נישט קיין אכילה, אפילו דער מענטש עסט עס, אזוי ווי אביי האט געזאגט ווי זי האט מסביר געווען די ברייתא, און ממילא דער וואס עסט תרומה וואס איז connected צו די ground איז פטור ממיתה בידי שמים, אדער א חומש בשוגג, even though ס'איז דא א אופן וואס די תרומה וואלט געקענט חל זיין במחובר. אמר רב טבימי בר קיסנא אמר שמואל הזורע כלאים, איינער וואס plant כלאים, צוויי אנדערע מין plants, בעציץ שאינו נקוב, אין א plant וואס האט נישט קיין לאך, אונז האבן געשמועסט it's not the real way of planting, ס'האט נישט די WiFi service, אסור איז נאך אלץ אסור מדרבנן. אמר אביי, בשלמא אי אשמעינן לא כמכת מרדות מדרבנן שפיר, אויב רב תמימי וויל אונז לאזן הערן אז אפילו עס איז נישט מחיוב מן התורה, אבער היות עס איז עובר אין די איסור דרבנן גייט מען דאך געבן מכת מרדות דרבנן'דיגע מלקות, פארשטיי איך וואס ער לאזט מיך דא הערן ווייל אונז זעהן מיר נישט ערגעץ אנדערש מען זאל באקומען מלקות אויף אזא סארט זאך. אבער אלא אסור, אבער וויל סתם זאגן זאלסט וויסן מען טאר עס נישט טון, מאי קא משמע לן, וואסערע חידוש איז מען דא מגלה, דמדרבנן הוה זריעה, ס'הייסט א זריעה even though ס'איז נישט connected צו די ground תנינא, ס'איז א אפענע משנה אונז האבן געלערנט אין א משנה אין מסכת דמאי, תרם משאינו נקוב על נקוב, טאמער האט ער אפגעשיידט פון א plant וואס איז געווען נישט געלעכערט אויף א plant וואס איז יא געלעכערט, תרומה איז עס טאקע תרומה מדרבנן so מען גייט גיין לחומרא, אבער ויחזור ויתרום מען זאל נאכאמאל גיין אפשיידן אויף די חלק וואס איז מחיוב מן התורה. זעהן מיר אז מדרבנן איז considered א זריעה ביי עציץ שאינו נקוב און ממילא א זאך וואס וואקסט דארטן איז חייב בתרומה מדרבנן, פארדעם איינער וואס שיידט אפ פון דעם תרומה מדרבנן האט עס חל געווען, ווייל טאמער ס'וואלט נישט געהייסן קיין זריעה וואלט ער גארנישט געדארפט הייסן זיין חייב, עס וואלט נישט געהייסן קיין הפרשת תרומה at all, ס'וואלט נישט געווען גארנישט וואלט גארנישט חל געווען אויף דעם. היות אונז האבן שוין געלערנט אין דער משנה אז מדרבנן איז עס considered א זריעה ביי עציץ שאינו נקוב, האט רב תמימי דאס אונז נישט געדארפט לאזן הערן ווייל ס'איז א אפענע משנה, מוז זיין ער קומט אונז לאזן הערן אז דער וואס זייט איין כלאים אין א עציץ שאינו נקוב איז חייב מכת מרדות מדרבנן, דאס איז זיין חידוש זאלסט וויסן מען באקומט מלקות. וואס מיינט מכת מרדות? איז דא צוויי פלעצער, צוויי מהלכים אין שס מיט אנדערע פלעצער ווי מען זעט וואס מכת מרדות איז, על פי פשטות מיינט עס מלקות דרבנן, אבער עטליכע פלעצער זעהן מיר אז that's referring to אז מכין אותו עד שתצא נפשו, you whack him and whack him and whack him, אנדערע פלעצער זעט מען ניין ס'איז similar צו די מלקות דאורייתא up to 39. די מחצית השקל אין סימן תצ"ו ברענגט בשם די ר"ן, די חילוק איז, א מענטש וואס טוט כסדר א עבירה, ווייסט לאמיר זאגן ער איז ער וואוינט מיט א פרוי וואס איז אסור מדרבנן וואס באקומט מלקות אויף דעם, איז גייט מען אים שלאגן ביז ער גייט stop ן ביז ער גייט איר געבן א גט. אבער א זאך וואס איז אויף א עבירה וואס דו האסט געטון, דעמאלטס גייט מען געבן 39 און finish, case closed. ס'איז ווענדט זיך what we're trying to accomplish. אויב ס'איז אלס א עונש, דעמאלטס גייט מען אים געבן 39 and that's it. אויב ס'איז give a get, you give a get, and you whack him until he gives a get. Yes, correct. Okay, זאגט די הייליגע משנה. נישט אלעס דארף מען respond ן, right? החיטין והשעורין, די ווייצלעך און די שעורים, והכסמין, כסמין איז spelt, והשבולת שועל, ס'איז אזוי ווי די shape פון א tail פון א פוקס, ס'איז oats, והשיפן איז rye, הרי אלו חייבין בחלה זיי מחויב אין חלה, סאך גרינגערע גמרא יעצט, און מצטרפין זה עם זה, טאמער האסטו אביסל פון דעם מין אביסל פון דעם מין, קען מען צוזאמען קומען צו א שיעור וואס איז מחויב אין חלה, מען זאל דארפן מפריש זיין. והאסורים אלע פינף מינים זענען אסור בחדש מלפני העומר, לאמיר מדייק זיין פאר די עומר, און מלקצור מלפני הפסח און צו שניידן פאר פסח, מען וועט זען מער דערפון אין די גמרא, צוויי אנדערע זאכן. אם השרשו קודם לעומר, טאמער ס'האט זיך שוין איינגעווארצלט די took root already פאר מ'האט געברענגט די עומר, דעמאלטס איז עומר מתירן, גייט די עומר עס מתיר זיין, ווייל ס'איז נאר מתיר זאכן וואס האבן שוין וואס האבן שוין גענומען root. ואם לאו, ס'האט בכלל נאכנישט געווען entrenched, ס'איז נאכנישט געווען איינגעווארצלט, אסורין איז אסור עד שיבוא העומר הבא, טוט ווארפן ווארטן ביז תשפ ז ביז נעקסטע יאר כדי ס'זאל ווערן מיט. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, כוסמין, דער spelt, זאלסטו וויסן מין חיטין, ס'איז פון די חיטין family, ס'איז א סארט ווייץ, שיבולת שועל ושיפון, די rye און די oats, זאלסטו וויסן מין שעורין איז א חלק פון די סארט פון שעורין. וואס וועט זיין א חילוק? די וואס איז א חילוק איז so די נפקא מינה וועט זיין ווען מ'טיילט איין די מיני דגן צו חיטים און שעורים, טאמער ס'קען זיך מצרף זיין צוזאמען, די דריי צוזאמען ס'זאל קענען זיין א שיעור וואס מ'איז מחויב אין חלה. so even though אין די משנה שטייט אויף אופן כללי אז די מינים זענען זיך מצרף, doesn't mean that all five go into one bread basket. נאר וואס דען? די חיטים איז זיך מצרף מיט כוסמין and only כוסמין, די שעורים איז זיך מצרף מיט אלע אנדערע חוץ פון חיטים, לויט איין וועג אין די ראשונים אפילו מיט כוסמין, so די כוסמין איז like a universal player, ס'דא פארשידענע blood types וואס זענען די אויפ, כ'געדענק נישט וועלכע איז וואס, אבער ס'דא טייל וואס קענען נאר גיין פאר זייערע מין, און נאכדעם איז דא טייל וואס זענען universal וואס קענען גיין מיט אלעס, they could blend together with everything. כוסמין, די spelt, עין עמוד בית, איז גילבע. לאמיר אריינקוקן די ערשטע רשי אויפן עמוד. גילבע, anybody קען ארויסמאכן די ווארט דא? spelt. spelt, דער וואס אויב דאס מיינט עס, קען זיין דאס מיינט עס. next, שיפון, דאס איז די rye, איז דישרא. דישרא, כ'האב געפרעגט דוד שמואל וואס איז די שייכות צווישן rye מיט דישרא? כוסמין און spelt, יא. so פרעגט וואס איז די שייכות צווישן rye און דישרא, זאגט ער, אויב ס, לכאורה איז עס בגימטריא, איי ס'שטימט נישט, עס גענוג אזויפיל, ס'וועט שוין משלים זיין צו די צו די ווארט. די wait, יא, שיבולת שועל איז שבילי תעלה, שבילי תעלה זאגט דא רשי, אין אבינה, Aveeno. Now, אז מ'קוקט ארום, ס'דא ס'דא א cream פון א קאמפאני וואס הייסט Aveeno. און מ'קוקט וואס איז עס געמאכט פון, וואס איז די main ingredient? פראטין פון oats. פראטין פון oats, און דאס איז oats. און ס'דא די קאמפאני הייסט אזוי, אין French הייסט Aveeno oats. און אונז האבן דאך וואס? Canadian company? אונזער French French, אונז האבן שטאלץ צו זיין Canadian, יא. פלאצן זאל עס. Anyway, okay, זאגט די גמרא, איז משמע אין די גמרא דא, אז די פינף זענען מחויב אין חלה. הני אין, עין עמוד בית. די פינף זענען מחויב אין חלה, אורז, rice, ודוחן, און וואס איז דוחן נאכאמאל? מען באלד זען וואס עס מיינט. ודוחן זענען נישט מחויב אין חלה. So, אורז לערנען אונז וואס אונז רשי לערנט אז לכאורה מיינט עס אז עס מיינט rice, דוחן מיינט millet. Millet? Millet. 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 Okay, so דאס מיינט דוחן. מנא הני מילי, וויאזוי ווייסט מען אז נאר די. Malt? Millet. M-I-L-L-E-T. די multi-grain, די multi. So מנא הני מילי, וויאזוי ווייסט מען אז נאר די פינף זענען מחויב אין חלה און נישט די אורז, נישט די rice און נישט די millet? אמר ריש לקיש אתיא לחם מלחם נעמט ארויס פון א גזירה שווה ממצה פון מצה, ווייל כתיב הכא לגבי חלה שטייט והיה באכלכם מלחם הארץ, וכתיב התם לגבי די מצוות אכילת מצה שטייט לחם עוני, לערן איך ארויס פון א גזירה שווה, אזוי ווי מ'איז נאר מקיים אכילת מצה נאר מיט מצה פון די חמשת מיני דגן, אויב אזוי די לחם לגבי חלה איז אויך נאר פון די חמשת מיני דגן. פרעגט די גמרא והתם גופא מנלן, דו ברענגסט מיך א ראיה פון פון מצה, מצה אליינס וויאזוי ווייסטו אז דווקא די פינף זענען מחויב איז כשר פאר מצה? אמר ריש לקיש וכן תנא דבי רבי ישמעאל וכן תנא דבי רבי אליעזר בן יעקב, אמר קרא שטייט אין פסוק ביי די קרבן פסח לא תאכל עליו חמץ, שבעת ימים תאכל עליו מצות לחם עוני. So חמץ שטייט נאנט צו די מצה. דווקא, דברים הבאים לידי חימוץ, they have the possibility, זיי קענען physically ווערן חמצ'דיג, אדם יוצא בהן ידי חובתו בפסח, be careful ס'זאל נישט ווערן חמץ, אבער ס'דארף זיין ראוי צו ווערן חמץ. יצאו אלו, די rice און די millet, שאין באין לידי חימוץ, אלא לידי סירחא, they might blow up, אבער ס'ווערט נישט חמצ'דיג, ס'ווערט rotten, ס'ווערט פארשמעקט, און אויב ס'בלאזט זיך אויף כעין חמץ, דאס הייסט נישט קיין חמץ, ס'הייסט סירחין, היות ס'קען נישט קומען לידי חמץ, אויב אזוי קען מען נישט יוצא זיין מיט זיי. זעהן מיר אז דווקא די חמשת מיני דגן זענען ראוי פאר מצה, די גזירה שווה פון לחם לחם לערן איך ארויס דווקא די פינף קען מען יוצא זיין די מצוה פון חלה. ס'דא א חתם סופר, א פלא'דיגע חתם סופר. אינטערעסאנט, מ'זעהט נישט מ'האט געמאכט א עסק אין די מדבר, טאמער מ'האט פון ווי מ'האט גענומען מעהל פאר די מנחות, לאמיר זאגן ביי די מילואים, ס'איז געווען מנחות, ווי האט מען גענומען די מעהל? ווי איז עס געווען? זאגט ער אז. זאגט ער לכאורה איז געווען די אידן זענען געווען אין די מדבר, זאגט ער בפשטות מ'האט עס גענומען פון די מן. מן ווערט אנגערופן לחם מן השמים, האט מען געמאכט פון די לחם האט מען געמאכט מנחות. Now even though ס'איז טאר נישט, מנחות טאר נישט זיין פון קיין חמץ, ווייל קען דען די מן זיין חמץ? ס'דארף דאך זיין די תורה זאגט עפעס וואס ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג. וויאזוי אז ס'דארף זיין פון א זאך וואס האט געקענט ווערן, די גמרא, די פסוק ווארנט אונז ס'זאל נישט ווערן חמצ'דיג, so ס'דארף זיין ראוי צו ווערן חמצ'דיג, קען די מן ווערן חמץ? אין הכי נמי, מ'האט געקענט טראכטן וועלכע flavor מ'האט געוואלט, איינער קען טראכטן פון א baguette, איינער קען טראכטן פון sourdough, און ממילא, אויך French, correct, און ממילא האט מען געקענט אינזינען וואס מ'האט געוואלט. Now די פתות איז אלץ גוט פאר די מנחות, ווען ס'קומט אבער צו פסח פאר די מצות קען מען נישט יוצא זיין פון דעם, פארוואס? ווייל אונז זעהן מיר ס'דארף קענען זיין ראוי צו ווערן חמצ'דיג כדי ס'זאל קענען זיין כשר, so כדי ס'זאל זיין כשר'ע מצה מוז עס האבן די possibility צו ווערן חמצ'דיג, נאר די מן אין פסח איז נישט געווען שייך ס'זאל ווערן חמצ'דיג, וואס איז די ראי'? וואס איז די מקור צו דעם? זאגט היות די תורה זאגט אין פרשת בהעלותך אלע tastes האט מען געקענט taste ן חוץ פון קישואין און אבטיחים, חוץ פון melons און watermelons, און פארוואס זאגט רשי? ווייל ס'איז שווער פאר א מינקת א זייגער די פרוי ווער זאגט אז אין מדבר האט מען געהאלטן פסח? געווען צו קרבן פסח איז עס געווען קרבן פסח איז געווען. געווען אין מצרים. יא זיכער נישט געווען ווייל מען איז געווען. די מענטשן זענען געווען געמל'ט נישט געווען. No, ס'איז נישט געווען, זיי זענען געווען געמל'ט עס איז נישט געווען קיין קרבן פסח. ווער זאגט עס איז געווען אפילו חמץ דארט? אויב מן איז נישט חמץ. I'm not disagreeing, איך זאג נאר דיין קשיא doesn't. אלע שיקן זיך אין צויפער זיך דורכשמועסן. ווער האט גענומען מער, ווער האט באקומען מער מן צו קענען ברענגען פאר מנחות? Whenever מ'האט געדארפט האבן האט מען געהאט. אבער יעדער האט געקענט, איך יעדער האב האט געקענט איך האב פארהאלטן געהערט וויפיל ער מ'איז געדארפט. געגאנגען outside פון די פון די neighbors האט מען געקויפט זאכן אויך. So מיר שוין זעהן, לאמיר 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 צו ענדיגן, לאמיר צו ענדיגן. So זאגט ער, זאגט ער אז היות ס'איז שווער געווען טאמער די די melons און די watermelons איז געווען א פראבלעם איז זיכער טאמער פאר א גשמיות'דיגע זאך איז עס געווען א עיקר וואס האסט נישט געקענט טראכטן פון איז זיכער פאר א רוחניות'דיגע זאך האסטו זיכער נישט געקענט, אויב אזוי האט נישט געקענט די מן זיין כשר פאר מצה. So ווען איינער האט געטראכט וועגן חמץ פון די מצה, איז ארויף געקומען א error message, יא, error not acceptable, ס'גייט נישט, ס'גייט נישט. אויב אזוי איז נישט כשר פאר קיין מצה, מ'האט זיך געדארפט טרעפן פון אנדערע פלעצער, זאגט מ'האט געדארפט קויפן פון די גוים. ער מוטשעט זיך דארטן, חתם סופר מוטשעט זיך. מ'איז געגאנגען צו די neighbors קויפן זאכן. Okay, חתם סופר agrees with you. So די טענה'סט דיך אויף איין זאך מיט חתם סופר, איך טענה גארנישט. איך זאג נאר אז ס'איז נישט. יעצט שמועסט מען דא צוזאמען. די technical שטימט נישט. Okay, פאר דעם האב איך געזאגט ס'איז א אינטערעסאנטע חתם סופר. געגעסן מיט דעם? Okay. שטאנען די משנה און מצטרפין זה עם זה. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, התבואה, ווייצלעך וואס מ'האט נישט געמאלן, והקמחים און מעלן, והבצקות און די טייגן, מצטרפין זה עם זה. So תבואה, מעהל, וואס מ'האט נישט געמאלן, whatever איז, און טייג האט מען געקענט מצרף זיין צו די שיעור. למאי הלכתא? אמר רב כהנא לענין חדש, אז טאמער האסטו מצרף געווען א כזית פון די פון די פון טייג פון מעהל מיט די נייע תבואה, האסטו עס יא געגעסן, גייסטו באקומען מלקות ווייל מ'האט עובר געווען אויף די איסור, ולחם בכדי וכרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה. רב יוסף אמר לענין חמץ בפסח, אז צווישן אלע דריי טאמער האסטו געהאט א שיעור חמץ א כזית, ביסטו שוין חייב, אפילו אלע דריי combined only. רב פפא אמר א דריטע מהלך לענין מעשר שני, דאי אכיל ליה חוץ לחומה, טאמער האסטו געגעסן אינדרויסן פון ירושלים, לקית האסטו באקומען מלקות, even though ס'איז געווען א קליינע שטיקל, נישט קיין חילוק, צוזאמען האסטו געהאט א שיעור, ביסטו שוין געווען חייב. רבא אמר די פערדע מהלך, לענין טומאת אוכלין, אז תבואה וואס מ'האט נישט געמאלן, טייג און מעהל, קען זיך מצרף לגבי ס'זאל קענען מטמא זיין, טומאת אוכלין. והא קא משמע לן, און לאט מיך הערן די חידוש, דתבואה וקמחין דומיא דבצקות דארף זיין similar צו די טייג. מה התם, אזוי ווי ביי די טייג אוכלא בעיניה, די גאנצע זאך איז ראוי לאכילה, there's no חלק פון די טייג וואס מ'גייט נישט עסן. אף הכא נמי, אזוי אויך ביי די תבואה און די מעהל, נאר אוכלא בעיניה, זאכן וואס זענען ראוי צו עסן after it was filtered out, מ'האט ארויסגענומען די שאלעכץ, איז דווקא אויף דעם איז מען חייב, און דאס קומט ממעט זיין די שאלעכץ פון גרעיני שעורים וואס זענען גאנץ, אדער סיבן פון די מעהל פון שעורים וואס איז נישט קיין אוכל, ס'איז נישט מצרף משלים צו זיין, דאס קען נישט משלים זיין די שיעור לגבי טומאה. די גמרא כ'וועל טאקע ברענגען א ראיה, והתניא אזוי מ'האט טאקע געלערנט אין א ברייתא, חיטה, ווען ס'קומט צו ווייצלעך, בין קליפה שאינה קלופה, סיי די שאלעכץ וואס איז נישט געשיילט, סיי די מיט די שאלעכץ אן די שאלעכץ מצטרפת אלע זיך מצרף צו די שיעור טומאת אוכלין, פארוואס? ווייל די שאלעכץ פון א ווייצל איז אזוי דין און אזוי soft איז עס ראוי צו עסן, הייסט עס א אוכל אפילו אויב די שאלעכץ איז דארט. זיכער אויב דו האסט אראפגענומען די קערל און ס'איז separated איז זיכער אז דאס איז די עיקר די אוכל קען עס זיכער מצרף זיין, אבער אפילו האסטו עס נישט separated איז זיך אויך מצרף. שעורה קלופה, טאמער האסטו געשיילט די גערשטן, דעמאלס מצטרפת קען עס משלים זיין פאר די שיעור. שאינה קלופה, טאמער עס ליגט נאך דארטן מיט די שאלעכץ, אין מצטרפת קען עס נישט מצרף זיין צו די שיעור, ווייל די שעורה שאלעכץ איז נישט ראוי לאכילה, הייסט עס נישט קיין אוכל, ס'איז זיך נישט מצרף צו די שיעור, און אפילו א seed פון די שעורה אליינס וואס איז אין די שאלעכץ, if it wasn't separated, קענסטו נישט מצרף זיין, ווייל ס'האט אזוי ווי א הפסקה, ס'האט אזוי ווי א חציצה, it doesn't blend in. זעהט מען די ברייתא אזוי ווי רבא האט געזאגט אין די פריערדיגע ברייתא אז די קליפת שעורה הייסט נישט קיין אוכל, ס'איז נישט מצרף צו די שיעור פון די ביעא מטמא צו זיין מיט טומאת אוכלין. פרעגט מיר איני, ס'איז דאך נישט ריכטיג לכאורה, די שאלעכץ פון די שעורה איז נישט מצרף צו די שיעור טומאה, והא תנא דבי רבי ישמעאל, בית מדרש פון רבי ישמעאל האבן געלערנט א ברייתא, שטייט לגבי די זרעים וואס זענען מקבל טומאה, טומאת אוכלין וועגן א שרץ, שטייט אין פסוק, וכי יפול מנבלתם על כל זרע זריעה אשר יזרע. די ווערטער אשר יזרע זענען לכאורה איבריג, קומט מרבה צו זיין, כדרך שבני אדם מוציאין לזריעה, זיי זענען נישט מקפיד אראפצונעמען ווען מען גייט איינפלאנצן נעמט מען נישט אראפ די שאלעכץ פארדעם, מען פלאנצט איין חיטה בקליפתה, די ווייצל מיט די שאלעכץ, שעורה בקליפתה, ועדשים בקליפתן, even though ס'נישט קיין דרך אזוי צו עסן, די קליפה הייסט נישט קיין אוכל, אבער די תורה האט מרבה געווען אז היות ס'איז א שומר, it protects די עסן, די קליפה protects די מאכל וואס איז אינעווייניג די seed אינעווייניג, איז עס זיך מצרף צו די שיעור מטמא זיין טומאת אוכלין. זעהן מיר אין די ברייתא אז מ'איז מרבה אפילו די שאלעכץ פון א שעורה אלס שומר it qualifies צירוף צו די שיעור. לכאורה האט מען פריער געזאגט אז די שעורה שאלעכץ קען זיך נישט מצרף זיין ווייל ס'איז נישט ראוי לאכילה. גמרא לא קשיא ס'נישט קיין סתירה. הא די ברייתא פון רבי ישמעאל רעדט זיך בלחות ווען זייער soft אויב אזוי איז עס א שומר אויב אזוי פארדעם איז עס included ס'איז זיך יא מצרף ווייל ס'איז soft און ווייעך קען מען עס יא מצרף זיין. הא די ברייתא וואס זאגט אז די שעורה איז נישט נישט געשיילט רעדט זיך ביי וואס קען זיך נישט מצרף זיין רעדט זיך ביבשות they crack right away אויב אזוי איז נישט קיין protection it's gonna crack off anyway הייסט עס נישט קיין שומר פארדעם איז עס זיך נישט מצרף. אסורים בחדש מלפני העומר. פרעגט די גמרא נו מלפני הפסח אדער מען איז דא גורס מלפני העומר. זאל מען נו אנע מילא וויאזוי ווייסט מען אז די איסור אכילת חדש איז נאר ביי די פינף מינים נישט ביי די רייז און נישט ביי די millet? אמר ריש לקיש אתיא לחם לחם ומצה כ'לערן עס אויס אין גזירה שווה לחם וואס שטייט ביי מצה לחם עוני די לחם וואס שטייט ביי חדש ולחם מקדם וכרמל לא תאכלו עד עצם יום הזה אזוי ווי מצה דארף זיין פון די חמשת מיני דגן נישט אורז און נישט דוחן אזוי אויך ווען לערן ארויס אין די פסוק ס'נאר כשר א זאך וואס קען קומען לידי חימוץ אזוי אויך אלץ חדש איז דווקא מחמשת מיני דגן און נישט די דוחן און אורז. שטייט ווייטער אין די משנה ולקצור לפני הפסח מנא הני מילי אז די איסור קצירת חדש גייט אן ביי אלע מיני חמשת מיני דגן נישט נאר ביי שעורים וואס פון דעם ברענגט מען די עומר, אין other words ווער זאגט א אנדערע זאך קען זיין דווקא א זאך וואס מען ברענגט פאר די עומר דאס איז אסור פאר פסח. אמר רבי יוחנן אתיא רישית רישית מחלה איך לערן ארויס פון די רישית וואס שטייט לגבי קצירת העומר רישית קצירכם צו די רישית וואס שטייט לגבי חלה רישית עריסותיכם אזוי ווי די חיוב חלה גייט אן ביי אלע חמשת מיני דגן האט מען ארויסגענומען פון א גזירה שווה פון לחם לחם פון מצה, אזוי אויך די איסור קצירה פאר די עומר גייט אן ביי אלע חמשת מיני דגן. געשטאנען אין די משנה אז די חמשת מיני דגן זענען אסור באכילה משום חדש מלפני העומר, דאס הייסט פאר מען ברענגט די עומר, און די גמרא פרעגט מאי קודם לעומר, what point exactly הייסט פאר די עומר, what are you referring to, so רבי יונה אמר ס'מיינט מען טאר נישט עסן די חדש קודם קצירת העומר, פאר מען שניידט עס, אונז האבן מדייק געווען אין די משנה א different לשון, right? so פארן שניידן, נאכן שניידן די עומר, ליל ששה עשר בניסן איז שוין מותר, איינמאל ס'האט אויפגעשיינט דער זעכצנטער טאג, even though מ'האט נאכנישט געברענגט די עומר, מ'האט עס שוין געשניטן, איז שוין דער זעכצנטער טאג מותר. רבי יוסי בר זבדא אמר, קודם הבאת העומר, פאר מ'האט מקריב געווען די עומר אין די בית המקדש, נאר פון דעמאלס איז מותר, נישט פון פארטאגס די ערשטע מינוט אין טאג. תנן, האבן עס געלערנט אין אונזער משנה, חמשת מיני דגן אסורים בחדש, מ'טאר עס נישט עסן לפני העומר, פאר מען ברענגט די עומר, ולקצור, מען טאר עס נישט שניידן לפני הפסח. זאגט מיר רבי שלמה למאן דאמר, לויט די שיטה וואס האלט אז איסור אכילת חדש איז קודם הבאת העומר, רבי יוסי בר זבדא פאר מען actually ברענגט די עומר אין די בית המקדש, היינו דלא קערב להו ותני להו, פאר דעם האט מען עס נישט געלערנט אלס איין גרויסע פאל, ער מאכט א separate שיעור, שניידן איז אסור פאר פסח, און אכילה איז אסור פארן ברענגען די עומר ווייל ס'איז צוויי אנדערע צייטן, די שניידן די חדש איז מותר פון ליל ששה עשר בניסן, פון ווען מען שניידט די עומר, די עסן איז מותר נאר פון ווען מען ברענגט עס ביום ששה עשר. אבער אלא למאן דאמר לויט די שיטה וואס האלט אז די איסור אכילה איז קודם קצירת העומר פון ווען מען שניידט עס לויט רבי יונה דאס הייסט די עלות השחר פון די זעכצנטע טאג לרבינהו וליתנינהו זאג עס אין איין אטעם אסורין בחדש ולקצור לפני הפסח וואס איז משמע גלייך גלייך נאך די ערשטע טאג פון יום טוב פסח ווערט שוין מותר ווייל שניידן די חדש איז שוין ווערט שוין מותר דורך שניידן די עומר וואס מען קען עס קען חל זיין גלייך מוצאי יום טוב קען זיין קענסט עס include ן אין איין לאנגע שיעור אז די אכילה איז אויך מותר נאר פון שהאיר המזרח but that's so close already אויב דארף עס נישט split ן אין צוויי אנדערע פעלער. ממילא וועגן דער קשיא נעם איך אן בעל כרחך די משנה רעדט נישט וועגן מתיר זיין אכילת חדש פון ווען ס'איז געווארן לעכטיג, נאר פון מקריב זיין די עומר, ממילא פאר דעם האט מען עס נישט included אין איין לאנגע sentence. אויב אזוי איז נישט ריכטיג וואס רבי יונה און רבי יוסי בר זבדא האבן זיך זאלן זיך דינגען אויף אזא פאל ווען די משנה איז מתיר חדש. פאר דעם זאגט די גמרא כ'גיי מוזן לערנען א מחלוקת איז נישט געווען ביי די פאל וואס אונז האבן גערעדט די ערשטע פאל פון די משנה די זמן היתר קצירה אדער עסן די חדש אלא איתמר ווען דען איז די מחלוקת? אסיפא איתמר אם השרישו קודם לעומר הוא עומר מתירין אויב ס'האט גענומען ווארצלעך פאר מ'האט געברענגט די עומר דעמאלטס איז די עומר איז מתיר it got connected איז די עומר איז מתיר פרעגט די גמרא מאי קודם לעומר איז אויף דעם איז דא די מחלוקת רבי יונה אומר קודם הבאת העומר פאר מען ברענגט די עומר even אויב בשעת'ן קצירה איז נאכנישט געווען connected אבער אויב בשעת'ן ברענגען איז עס שוין געווען connected רבי יוסי בר זבדא אומר קודם קצירת העומר פאר'ן שניידן איינער פרעגט וויאזוי קען מען זען ווען exactly ס'איז געווארן connected? זאגט ער צפת אמת א פשוטע מהלך, מען וועט מאכן א, טאמער ס'איז געווען א עציץ שאינו נקוב, און האסט געמאכט א לאך נאכדעם, איינמאל האסט געמאכט א לאך איז עס יעצט געווארן connected, איז שייך די מחלוקת on that note, thank you for listening, thank you for coming, have a pleasant evening.